Yo, it's me with our rappers, Lonely Zangbo. O kanghon aphan ke ne nangkengni un-elo, nang helo la ne kai, nang helo ne pirthe pusi ne nangkehonglo. Sitame non ke lamchak lamdak nangmansi itum kechikak nanglo. Labangso apirthe nang nephan nangkebok, kaprek pen dekoksi itum kechikak nangkok. Labangso apirthe along non chetonglelo ason, ne nangphan nangjali damde ne dothekthe ason, ne nangpen ichuan non ne kachinghon alamthe nangtengnedetlo ma nang nephan nangtengneri ahok ne ta kanghon kedolang mo arnisi chetongji nangpen ne lasi upai dote mo longji ok the pu alam nang ta matha ta melo ne ta chininedetlo lason pen lason apor ke. Yo, sitame non ke nangpen ne chiklelo ason nangmanlo. Loti ebeng nangphan chonghong chine kaike, nang le avelo te ne somdunde bangso apirthe. Bangso apirthe along ke nang raje si letong la nephan ke, nang le avelo te ne ta somdunde labangso apirthe. Jonghe Isor hangdo tame chekak pensi ne nangjoine, nang le avelo te ne dothekthe, nang raje le alom so theklongle te dothekthe. Sita non ke mangun ason nangmandetlo, mangun along asami asonsi nangmandetlo. Mesen vi arlo ke kita nang raje do, nang raje do, la ne mangun along kaike ta bang arlo. Ahokpet alam ke nang ta chini ta melo, ne nangphan nang wish po good morning. Sitame nang nephan nang wish vesi, nangning chepati rong titilo, nang ke hala aphan le pordam ronglo, hala aphan le pordam ronglo, nephan nangkeboksi. Lasonsi arni arni ta damong sita ne ri lason mata te ne kaprek aphan ke ne seng masi ne hanghe, nangphansi nangji, nangphansi ahokpet ne seng kehang, lasonsi kanghon ke dover mo ne seng ri arlo. Jonghe ongve suri vang tame ne seng ri arlo, thathot tangte api ke nangpaprek un-elo, lasonsi dalo nang bile jonghe nangpanglo tame ne ke nang kongsi kaike ta dover po, nang kanghonsi kaike ta bai bar po. Sitame non ke lason kali si nang ke kaprek pen nangbok ronglo, lasi itum ke chikak nanglo. Sitame nang chininedet apotlo ne kanghon, ko-an ne kethe nangphansi panonglo, sitame nang ke lason mathathedetlo. Ne matha ke nangphan biji ri chopi ason, ri chopi ason, ri chopi asonsi nangpemanji ne, nangphan ko-an ne nangchinghonji ne, nang pen anpar ne kaprek aphan mathathe, kaprek jongsi avelo tangte ahok la ne seng ri arlo ke, surok ason ne nangvanpo, thangta chinidunde, thangta ridunde, lasonsi ne mandetpo, enmepo. Sitame ne ke lason kalilo, nang pensi ne kai bo cheji aphan ne mathalo, nangphan le nanglong te ne dothekthe labangso apirthe ne tame. Oh. Kai kai along pen abang ke ne ta nangphan nangbe un-elo.